ɛzizen, aql-aɣ nuɣal-d yid-wen, ad nkemmel tikli-nneɣ di tafat n Lmasiḥ, am wakken i nuɣ tanumi. D tabrat i kunwi i d-yusan sɣur Sidi Ṛebbi, tabrat i aɣ-d-yewwin lexbar n lxir. Ya leḥbab ɛzizen, ad ken-id-smektiɣ belli di ddunit, teẓram di ddunit, neḥwaǧ win ara ɣ-iṭṭfen afus. Axaṭer ddunit, anwa i tt-issnen? Nekni ur tt-nessin ara, nesɛa lfeɣ d wansi ara nekcem. Meɛna i tt-issnen siwa Ssid-nneɣ Ɛisa Lmasiḥ, yefka-t-id Sidi Ṛebbi ilmend n lecɣal-agi, twalaḍ. Ihi, akken ad nẓer aṭas di lesrar-agi n Sidi Ṛebbi, ad nelli Taktabt Iqedsen. Ad nẓer d acu i yuran ɣef Lmasiḥ yellan d Ssid n lxelq n ddunit. Ihi, atan d acu i yenna Sidi Ṛebbi deg wawal-is, amek yura. Inna lweqt imi tura nesɛa lmuqeddem ameqqran yezgren igenwan. Twalaḍ? Nesɛa lmuqeddem ameqqran yezgren igenwan, wagi d Ɛisa Lmasiḥ. Akka i yura fell-as, wagi d Ɛisa Lmasiḥ. Ikemmel yura, inna daymi ad neṭṭef di liman ay nettbeccir, yeɛni ḥess kan mliḥ. Nṭaleb Sidi Ṛebbi ad terrem awal-is ɣer wul-nwen, axaṭer ad awen-d-yawi lxir d ameqqran, akka i aɣ-iwɛed Baba Ṛebbi. Inna daymi ad neṭṭef di liman ay nettbeccir, wagi d ixdimen-is, ixdimen-is i d-yewwin awal-is, ttbecciren awal-is. Inna ilaq ad neṭṭef di liman ay nettbeccir. Ihi lmuqeddem, inna lmuqeddem i nesɛa mačči d win ur nezmir ara ad ittekki di leɛtab-nneɣ. Twalam, lmuqeddem i nesɛa mačči d win ur nezmir ara ad ittekki di leɛtab-nneɣ. Mačči d menwala, mačči d win iwumi ur tuqiɛ ara lmeɛna di lɛibad-is. Inna meɛna ittujerreb di kul lḥaǧa am nekni. Wagi d Ɛisa Lmasiḥ i f i d-ihedder akka wawal n Sidi Ṛebbi. Ikemmel yenna ula ɣas akken, yeɛni imi d-yenna ittujerreb di kul lḥaǧa am nekni. Yenna ula ɣas akken ur idnib ara. Xaṭer ddunit tuɛer. Ula ɣas akken ur tejbid ara ddunit i wakken ad yeɣli di ddnub. Am akken lxelq n ddunit merra yeɣli di ddnub, ulac win iselken. Meɛna Ɛisa Lmasiḥ i d-yusan ɣer ddunit s ṣṣifa n bnadem am nekni, yettujerreb am akken i nettujerreb nekni. Tessawel-as-d ula netta ddunit, teɛreḍ ad t-tesseɣli, meɛna ur yeɣli ara. D lmuḥal ur yeɣli ara. Inna leɛmer idnib. Ur yesɛi ddnub, leɛmer idnib, ur yesɛi ddnub. Mazal ikemmel yura. Ikemmel yura deg wawal-is, inna ihi tura, wagi d axdim n Sidi Ṛebbi i yettmeslayen s lweḥyi, am wakken d-yettweḥḥa fell-as wawal. Inna ihi tura ad nqerreb ɣur-s s lettkal. S lettkal. Sani ad nqerreb? Inna ad nqerreb ɣer ukersi n leḥkem. Twalaḍ? Ɣer ukersi n leḥkem anda tella, acu yellan? Inna ɣer ukersi n leḥkem anda tella ṛṛeḥma. Ad naf ssmaḥ lakked ṛṛeḥma. Ad naf daɣen lemɛawna. Akka i yenna wawal n Sidi Ṛebbi. Inna ad naf lemɛawna, ikemmel-d awal-agi aneggaru di lweqt ilaqen. Twalam a leḥbab-nneɣ ɛzizen? Lemɛawna di lweqt ilaqen. Lemɛawna ma d-teɣli ccedda imir, ma tendhem s yisem-is, ma tendhem s yisem-is, ulac dinna lɛeb, netta yefka-yaɣ lɛahed ad aɣ-ifk lemɛawna di lweqt ilaqen. Ayen akka d-neɣra d awal n Ṛebbi i ɣ-d-yusan di Tektabt Iqedsen, d wa iwumi neqqar lexbar n lxir n Lmasiḥ. Ad nuɣal, yeɛni ad nuɣal i wayen akka d-neɣra, taseddart zdat tayeḍ, i wakken ad nefhem lmeɛna yellan di lesrar n Sidi Ṛebbi i lxir-nneɣ, i ɣ-d-yefka kullec. Mazal ntabaɛ deg wawal n Ṛebbi dayem, ilaq ayen ad d-nini ad yesɛu lsas yebna ɣef wawal n Ṛebbi. Wagi ad t-nɣer di Ifasus ixef 4 taseddart 10. Dayem deg wawal n Ṛebbi d acu yenna? Inna, anwa ay d-iṣubben deg igenwan? Anwa ay d-iṣubben deg igenwan? Anwa i yulin ɣer igenwan, akken ma llan merra igenwan, i wakken kulci ad yettwakemmel? Anwa a leḥbab i d-iṣubben deg igenwan? Anwa i yulin s igenwan? Inna i wakken kulci ad yettwakemmel. D Ɛisa Lmasiḥ i d-iṣubben seg igenwan, d netta i yulin ɣer igenwan. Twalaḍ? Yenna i wakken kullec ad yettwakemmel. Acuɣer ad iṣubb yuli? Acuɣer ad iṣubb yuli? Axaṭer ad ixdem lecɣal, lecɣal n Sidi Ṛebbi, am wakken i aɣ-iwɛed akken ad yili d abrid. Lmasiḥ Sidna Ɛisa yenna-t-id, yenna: "Nekk d abrid." Ur d-yenni ara nekk d ddin neɣ d wihin, yenna: "Nekk d abrid." Axaṭer d abrid i ilaq ad t-netbeɛ. Yenna: "Nekk d abrid", yenna: "D tidet", yenna: "D tudert." Ma netbeɛ abrid-agi, ad naf tidet, ad tt-nmager. Tidet-nni ara nmager, sani ara ɣ-tessiweḍ? Ad ɣ-tessiweḍ ɣer tudert n dayem uzekka. Lakked d lehna n wass-a, iḍmen-aɣ-tt s yisem-is. Mazal ikemmel deg wawal n Ṛebbi akken ad ɣ-d-yessefhem merra ayen akka yuran. Wagi yura di Yuḥenna ixef 3, taseddart 13. Acu i yenna? Yenna: "Ulac ḥedd yulin s igenwan siwa mmi-s, mmi-s n bunadem." Akka i yura. Ulac ḥedd i yulin s igenwan siwa mmi-s n bunadem i d-iṣubben, i d-iṣubben deg igenwan. Yuli, iṣubb-d seg igenwan. Tura mazal awal-agi n mmi-s n bunadem, ma teɣram taktabt iqedsen, ad naf Sidna Ɛisa s yiman-is yettsemmi iman-is mmi-s n bunadem. Acu lmeɛna? Netta yellan d mmi-s n Ṛebbi ɛlayen, dagi yettsemmi iman-is, am akka d-nniɣ, ma teɣrem awal-is, ad tafem yettsemmi iman-is mmi-s n bunadem. Acu lmeɛna-s? Lmeɛna-s n mmi-s d win yellan di baba-s. Lmasiḥ Sidna Ɛisa yella di baba Ṛebbi i dayem. Am wakken daɣen yella di bunadem. Yusa-d ad izdeɣ di tudert-nneɣ, s wakka yezmer yezga-d d abrid gar bunadem lakk d ṛṛeḥma n Ṛebbi igenwan. Am mmi-s n bunadem, yella di bunadem. Yella deg wigad yumnen yes. Ass-a, Lmasiḥ Sidna Ɛisa, ma tumnem yes, ad yeččar tudert-nwen s lxir, yerna d ayen kan i yesɛa, ur yesɛi ara nniḍen. Ad yeččar tudert-nwen s lxir, yerna ad yili deg-wen. Ad yezdeɣ tudert-nwen, ad yezdeɣ lḥayat-nwen. S wakka ara wen-iṭṭef afus di ddunit. Lmuqeddem, am akka i yura lmuqeddem, nesɛa lmuqeddem izegren igenwan. Lmasiḥ Sidna Ɛisa izger igenwan. Twalaḍ? Mazal ad nkemmel deg wawal n Ṛebbi akken ad ɣ-d-yessefhem kulci. Wagi yura di Ṛuman 10, taseddart 6. Inna: "Ur s-qqar ara i wul-ik anwa ara yalin s igenwan akken ad d-iṣubb Lmasiḥ." Anwa ara t-id-yawin deg igenwan? Inna: "Ur s-qqar ara i wul-ik anwa ara iṣubben ɣer lqaɛa seddaw tmurt, ad d-issali Lmasiḥ si lmut." Dagi nesɛa ttbut belli iṣubb-d deg igenwan am akken tṣubb tafat n yiṭij ɣer lqaɛa ad texdem ccɣel-is, ad d-tefk lḥamu, ad tesseww lfakya d yigran. Iṣubb-d am tafat deg igenwan. Mi yuli, yuɣal ɣer Baba Ṛebbi, ar wanda i d-ikka s lqedra-s ɛlayen. Inna: "Ur s-qqar ara i wul-ik anwa ara yalin ad t-id-iṣubb." Acu i d-iṣubben Lmasiḥ seg igenwan? D lmaḥibba-s. I wakken ad aɣ-isellek, aɣ-isellek i leɛtab n ddunit, di ccqa n ddunit, aɣ-isellek deg-s. Anwa i t-issulin diɣen s igenwan? Daɣen d lmaḥibba-s. I wakken ad yeqqim ɣer yidis n Baba Ṛebbi, tura yettḥinni ɣef lxelq-is akken ma nella. Inna: "Anwa i t-id-issulin seddaw tmurt si lmut?" Lmasiḥ Sidna Ɛisa, axaṭer iṣubb almi d anda ad tezdeɣ lmut, yeṭṭef lmut di lexnaq, s wakka ay yeɣleb lmut, yuli-d, yuli-d d asawen. Tagi d ṛṛeḥma n Sidi Ṛebbi i imeqqren, twalaḍ? Anwa i d-izegren igenwan, siwa netta i izegren igenwan. Yexdem lecɣal gar lqaɛa d igenwan. Lecɣal i yexdem i wakken ad ɣ-iheggi imukan am akken yenna deg wawal-is. Di ṛṛeḥma n Sidi Ṛebbi. Aseɛdi a leḥbab d win itebɛen Lmasiḥ Sidna Ɛisa. Yenna: "Nekk d abrid, d abrid, d abrid n lxir, abrid ur nesɛi ara nndama, d abrid yettawin ɣer tudert uzekka." Lakked lehna yettak ass-agi di ddunit, axaṭer yella fell-aɣ d aɛessas. Yella d lmuqeddem. Lmuqeddem, lmeɛna d win yettaṭṭafen afus, ass-a yella yid-neɣ d lmuqeddem. Twalaḍ? Awal n Ṛebbi yelha aṭas. Ihi axdim n Sidi Ṛebbi s lewḥi n yimmeslay, yenna daymi ad neṭṭef di liman ay nettbeccir. Yeɛni ayen ttbecciren yexdimen n Sidi Ṛebbi, ur ugaden ara ad d-yeffeɣ ur yelli ara am wakken nnan, am wakken i d-qqaren. Inna neṭṭef di liman n wayen i nettbeccir. Axaṭer Sidna Ɛisa d abrid, d tidet, d tudert, ma tebɛem abrid-is, acu ad temmagrem? Ad temmagrem tidet. Axdim n Ṛebbi yenna ad neṭṭef deg wayen i nettbeccir. Mazal ad nkemmel ayen nettbeccir, axaṭer neẓra d ṣṣeḥ, d tidet yebna f lsas. Awal n Ṛebbi a leḥbab, ma teslam-as terram-t ɣer wul-nwen ass-a, acu ay yuɣal, ad awen-yuɣal d lehna d lxir, yerna awen-yuɣal d tafat, tafat n leɛqel, i s ara tfehmem tidet-agi i aɣ-d-sfehmen yexdimen-is. Twalaḍ? Ad neṭṭef di liman i nettbeccir. Acu lmeɛna-s? Lmeɛna-s yessefhem-aɣ-d tidet n Sidna Ɛisa amek-itt. Ur yelli ara d win ur nettekki ara di leɛtab-nneɣ. Lmeɛna n wakka yessen-aɣ. Yessen-aɣ am wakken d iman-is. Twalaḍ? Ma yella nettru, yettru yid-neɣ. Ma yella nefṛeḥ, yefṛeḥ yid-neɣ. Ma yella neɛya, nɣaḍ-it, yefka-yaɣ asteɛfu. Mačči d win ur nezmir ara ad yettekki di leɛtab-nneɣ. Netta ijerreb akk leɛtab-agi. Ijerreb laẓ, ijerreb fad, ijerreb ula d lmut. Amek i tessedrem lmut lxelq n ddunit. Kul leɛtab ijerreb-it. S wakka i d-ibeggen tazmert n lxir ɣur-neɣ nekni i yeddan yid-s, numen yes. Netta i yennan deg wawal-is, yenna: "Ḥṣut akka, ur ttagadet ara, kkseɣ lxuf." Yenna: "Ḥṣut akka, nekk ɣelbeɣ ddunit." Yeɛni, fket-d ulawen-nwen i nekk. Anwa nnbi akk di lxelq n Sidi Ṛebbi, ad nini di lanbeyya iqedsen, i izemren ad d-yini awal-agi? "Ḥṣut akka, nekk ɣelbeɣ ddunit." Ddunit yessergagin lxelq merra. Twalaḍ? "Ḥṣut akka, nekk ɣelbeɣ ddunit," i yenna Lmasiḥ. Ihi axdim n Sidi Ṛebbi ikemmel yenna. Yenna ihi tura, imi nefhem lesrar-agi n Sidi Ṛebbi, yenna tura ad nqerrbet s lettkal sani? Ad nqerrbet s lettkal ɣer ukersi n leḥkem anda tella ṛṛeḥma. Akersi n leḥkem n Sidna Ɛisa, anda yeqqim f ukersi-ines n leḥkem. Meɛna yenna anda tella ṛṛeḥma. Sidna Ɛisa, ma nqerreb ɣur-s ar ukersi n leḥkem, mačči akken ad yeḥkem fell-aɣ s lɛiqab. Ala, akersi-ines n leḥkem, mi ara nqerreb ɣur-s, ass-a nezmer ad nqerreb ɣur-s, a leḥbab-nneɣ ɛzizen, ɣer ukersi n leḥkem n Ssid n lxelq, inna d akersi n ṛṛeḥma. Axaṭer yessen-aɣ belli neḍɛef di kul ḥaǧa. Yessen-aɣ belli ddunit nekni ur as-nezmir ara. Yessen-aɣ belli ddunit tettɣurru-yaɣ. Yessen-aɣ belli ddnub ijebbed-aɣ bac akken ad aɣ-isseɣli. Meɛna ur ilaq ara ad nettu belli yeqqim f ukersi n leḥkem. Yettwali-d tamuɣli-ines s lmaḥibba d ṛṛeḥma. Ad nqerrbet ihi ɣer ukersi-ines n ṛṛeḥma, inna d lemɛawna, yerna di lweqt ilaqen. Ya leḥbab-nneɣ ɛzizen, ass-agi d asiwel i awen-d-yessawel Sidi Ṛebbi s Lmasiḥ Sidna Ɛisa. Qerrbet ɣer ukersi-ines n leḥkem. Mačči tennam-as, yeɛni, inna deg wawal-is, inna, "Nekk ur d-usiɣ ara ad ɛaqbeɣ lɛibad." Inna, meɛna usiɣ-d. Usiɣ-d s ṛṛeḥma i lɛibad. Usiɣ-d ad sen-d-ssiwleɣ ad d-kecmen s abrid n leslak i lɛibad. Sagi ay d lmeɛna imi d-yusa Sidna Ɛisa, s wakka i d-izger igenwan. S wakka i yezger igenwan, iṣubb-d armi d ɣur-neɣ. Sidna Ɛisa leɛmer yecciḍ, leɛmer yeḍnib. Yenna, yewwi-d ssmaḥ. Yewwi-d ssmaḥ i lxelq n ddunit. Ya leḥbab-nneɣ ɛzizen, aset-d ɣer Lmasiḥ Sidna Ɛisa, lxuf ulac. Imi d aḥnin d win i ken-yessnen, yessen leɛtab-nwen, yessen d acu n taluft i tesɛam deg wul-nwen. Acuɣer i d-yusa? Yusa-d akken ad ken-isellek. S lmaḥibba-s meqqren izger-d igenwan armi d ɣur-wen ass-a. Ihi ass-agi teslam-d awal-is, ibɣa ad d-tasem ɣur-s. Twalam? Ibɣa ad ikkes fell-awen taɛkumt ẓẓayen n ddunit, yerna yebɣa ad awen-yefk tafat ad twalim. Acu ad twalim? Ad twalim belli yella umsellek. Yella lmuqeddem i d-yusan i wakken ad awen-iṭṭef afus. Yella win ara iḥamin fell-awen i wakken ddunit ur ken-tjebbed ara ɣer leɣrur. Tella yeɛni lmaḥibba sennig tagi? Tagi d lmaḥibba n Ssid n lxelq, Lmasiḥ Sidna Ɛisa. Ihi, aset-d ɣur-s, nessaram di tẓallit-nneɣ akka i ndeɛɛu. Ihi, di nnuba n wass-a, a leḥbab, akka ara ken-ǧǧeɣ s usirem-agi n lxir, mennaɣ-awen tafat n Sidna Ɛisa ad tezdeɣ ulawen-nwen.